prosiect ieuenctid Aspi Roots. Mae prosiect ieuenctid Aspi Roots, fel y cafodd ei enwi gan ei ddefnyddwyr, yn rhedeg yn wythnosol ers 2012. Mae'r grŵp wedi galluogi pobl ifanc yng Nghaerdydd sydd ac anhwylder ar y sbectrwm awtistiaeth a'r rhai sydd â syndrom Asperger i ddatblygu rhwydwaith gymdeithasol y tu allan i oriau'r ysgol. Mae'r bobl ifanc sy'n mynychu yn teimlo'n ddigon grymus i rannu eu profiadau, datblygu sgiliau, cymdeithasu a mwynhau mewn awyrgylch diogel heb ofni sut gallai bobl eraill eu canfod nhw. Mae'r prosiect yn gweithio i sicrhau fod y bobl ifanc yn ymgysylltu a ddim yn cael eu hynysu yn gymdeithasol. Bob wythnos, bydd aelodau'r grŵp yn coginio ac yn bwyta'u pryd gyda'i gilydd, sefydlu cyfeillgarwch a pherthnasoedd ac yn datblygu sgiliau bywyd trosglwyddadwy. Prosiect Gwirfoddolwyr ac Addysg Gyfoedion Delwedd Iach. Mae'r prosiect Gwirfoddolwyr ac Addysg Gyfoedion Delwedd Iach yng Nghonwy yn cynnig cyfle positif a phleserus i bobl ifanc fwynhau chwaraeon ac ymarfer corff ac yn hyrwyddo ffyrdd iach o fyw. Mae'r prosiect yn cynnig sesiynau ledled y sir ac mae'r rhai pobl ifanc hefyd wedi dod yn wirfoddolwyr ac addysgwyr cyfoedion y cynllun ac mae llawer ohonyn nhw wedi cael hyfforddiant ym meysydd gwaith ieuenctid, arweinyddion chwaraeon, iaith arwyddo, cymorth cynta, amddiffyn plant a hyfforddi amrywiaeth o chwaraeon. Mae'r prosiect yn ysbrydoli pobl ifanc yng Nghonwy i fyw bywydau iachach a heini. Prosiect 1825. Mae prosiect 1825 yn helpu i atal pobl ifanc rhwng 18 a 25 mlwydd oed rhag cael cofnod troseddol ac yn ei dargyfeirio oddi wrth y system cyfiawnder troseddol trwy gyfrwng asesiad sy'n seiliedig ar anghenion ac ymyriadau cyfiawnder adferol gyda dioddefwyr troseddau. Bydd y prosiect yn gweithio gyda phobl ifanc o adeg eu herestio hyd at lunio cynllun camu i mewn a nodi dull o symud ymlaen. Gallai hynny olygu mynychu gweithi neu sesiwn gyda chynghorydd. Yn 2015, fe wnaeth y prosiect ddargyfeirio 142 o bobl ifanc yng Nghaerdydd a Bro Morgannwg oddi wrth y system cyfiawnder troseddol.